Lulu sasa ngqolo ndaba esirodeni kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. It's important for economic growth. It's important also for people-to-people relations that is happening between the two countries. Kulindeleke ukuba kutyikitywe izivumelwano eziliqela kwimiba efana nokhenketho, urhwebelwano, intsebenziswano, kukhuseleko lwengingqi nezinye njengokuba umongameli Cyril Ramaphosa esindleka ugxa wakhe waseKenya, umongameli William Ruto kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. When you see these type of exhibits, sometimes you're at a crime scene for a day or two. To remove 8 tons of copper, the police is not logistically equipped, even with large amounts of drugs. uKolonel Gavin Jacob inkomandi yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba kubakho imingeni eliqela xa kuthinjwe iziyobisi nobunye ubungqina ziarhente zonyanzeliso mthetho. Kwezemidlalo, itumente yendebe yehlabathi yeFIFA eseyishiyekelwe zintsuku ezintandathu iqale yenza imbali ngoba kuyaqala ukuba afikelele kuma-48 amaqela akhuphisana ngale ndebe. Inkosi Mazole, isitaka sithambile, ndingaphosisanga Maseko, Manigawule ndiwarhuqa. Umongameli Cyril Ramaphosa usindleka ugxa wakhe waseKenya umongameli William Ruto kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Umongameli Ruto ugaleleke kweli izolo kutyelelo lombuso lwentsuku ezintathu. Igqize elipheleke ezindedeba ngabaphathiswa neenkokheli zoshishino. Kulindeleke ukuba kutyikitywe izivumelwano eziliqela kwimiba efana nokhenketho, urhwebelwano, intsebenziswano, kukhuseleko lwengingqi, uzakuzelwano, ezolimo neminye. Umphathiswa wobudlelwane namazwe ehlabathi kweli umnumzana Ronald Lamula uthi utyelelo lukamongameli William Ruto kweli lukaqambisa intsebenziswano phakathi kweNairobi nePitoli. Uqhuba athi ingxoxo phakathi kwabamongameli ziza kuxila phakathi kwemiba, uxolo nokhuseleko kwingingqi, indlela ilizwekazi Afrika liqubisana ngayo nesifo i-Ebola, ngquzulwano eSouth Sudan nase-DRC. This visit and the relation between South Africa and Kenya, it's a very good example of how well-managed regular migration can benefit the two economies of the two countries. When you look at the decision and the agreement that was signed in the last state visit to Kenya, which this one is a reciprocal. There was an agreement on a visa-free, 90 days visa-free between the two countries. It has increased tourism. It has increased the movement of goods and trade. We export finished products or semi-finished products now to Kenya because of that. And South Africans are employed in their numbers in the various factories, including some of our banks, which are playing a key role in the financial markets of Kenya. So we will elevate that as a good example of how the free movement and well-managed regular migration, it's important for economic growth, it's important also for people-to-people relations that is happening between the two countries, which will contribute both in South Africa in terms of the economic growth, in terms of job creation, but it's also contributing in Kenya. Ukanti ingcaphephe kwimiba yehlabathi uGqirha Kingsley Makhubela uthi kulindeleke ukuba umongameli Ruto abongoze umongameli Ramaphosa ukuba kuvulelwe osomashishini baseKenya kwimalike zeli. Issues of common interest between the two countries. Kenya is a key role player in conflict resolution and in peacekeeping. South Africa has played a similar role. There's a convergence when it comes to trying to resolve the conflict in the DRC. So I'm definitely sure they will share some of the issues. Kukwalindeke ukuba abamongameli bagangathena kwimeko yezopolitiko yehlabathi apho kukhuthazwa ukuba amazwe elizwekazi Afrika asebenze ngokubambisana. Ukanti intatheli yethu yezopolitiko usamkela umfo kaMaseko ingqange ngaphandle kwezakhiwo zomdibaniso ePitoli kolutyelelo lukamongameli Ruto kweli. Ngoku siqhagamshelana ngqo kunye nayo. Samkele masikwamkele ezindabeni. Betha komofu yeyiphi eminye imiba abathetha ngayo abamongameli khona? Ingaba kuyoza kuthethwa umba wabemi bamazwe angaphandle ingakumbi abelizwekazi Afrika bakweli ngokungekho mthethweni?
Injalo umsakazi into eyenzakalayo nje umongameli waseKenya uWilliam Ruto kanye nomongameli uCyril Ramaphosa ingqingithi yengxoxo zabo izoba ithinta umnotho walamazwe omabili nokuhwabelana kwalamazwe kakhulukazi keke nokuba khona kwabantu eningizimu Afrika ngokungemthetho okuyinto esiqhubeke kakhulu kwaba nembhikisho izwe lonke eningizimu Afrika. Umongameli uRamaphosa ngenkathi ekhuluma edlangalaleni nabathengamse indaba naye umongameli uWilliam Ruto ngenkathi kuvulwa lo mhlangano ushileke ukuthi bayithintile indaba yayo immigration yokuhamba kwabantu besuka kwamanye amazwe beza eningizimu Afrika ngokungemthetho kuyinto futhi nezwe laseKenya elibhekene nayo kuyinto umongameli uWilliam Ruto ayazi kahle ezweni lakhe usho kahle ukuthi ke umongameli uRamaphosa abantu baseningizimu Afrika abacwasi abantu bokufika kodwa inkinga abanayo abantu abakhona eningizimu Afrika ngokungemthetho okudala ukuthi kube nomthelelo ongafanele kwingqalazinda yaseningizimu Afrika edala ke nentukuthelo ke kwabantu baseningizimu Afrika ukuthi babeya ebhedlela bathola abantu abaningi bokufika abangenawo amaphepha abagunyazayo ukuthi bebelana eningizimu Afrika begcwele ibhedlela bethola imisebenzi kuba yibona futhi abathola izindlu zoxhaso zikahulumeni. Ubona nje SIU Thangi ibikhipha umbiko lapho ihhovisi likaNdunankulu esifundazweni sase Free State sitholakale engazi ukuthi besikhipha amabhasari izinsiza kufunda kwabantu bokufika eningizimu Afrika ngokungemthetho okuyinto ke esidalele le office amazinyo abushelelezi kanye nezinhlaka zomthetho waseningizimu Afrika. Yiloko ke umongameli akade chaza kumongameli uWilliam Ruto ukuthi cha eningizimu Afrika ayiyona isizwe esicwasa abantu bokufika kodwa sibhekene nesihlava sokuthi kugcwele abantu bokufika ngokungemthetho eningizimu Afrika okuyinto ebonakalayo kwamanye amazwe futhi nanokuthi ke iKenya izohamba iyibheke eFrance ngesonto elizayo kwi-G7 okuyinto ke umongameli uWilliam Ruto athinte ukuthi iningizimu Afrika neAfrika yonkana kumele ikhulume ngolimi olulodwa. Khawutsho ke mfoko Maseko kokugqibela lutyelelo lwensuku ezintathu olu ingabe umongameli Ruto uza kuya eParliament okanye eKapa okanye angafika kwindawo zokhenketho njengaseSoweto njengoko kulonyaka esisikhumbuzo seminyaka engama-50 yokuqhankqalazo lwabafundi eSoweto. Into siyaziyo ukuthi naye uWilliam Ruto ubhekene nengqinamba kakhulukazi nentsha yayo yaseKenya ethi akahambe ehofisini angeke umbone ethinta izinto ezepolitiki zalana ekhaya eningizimu Afrika. Into ezokwenzeka umongameli uWilliam Ruto nomongameli uRamaphosa bazohamba bayokhuluma nosomabhizinisi namhlanje ntambama ukuthi baqinise ubudlelwane phakathi kweningizimu Afrika kanye nayo ke iKenya okuhwabelweni phakathi kwalamazwe omabili njengoba wazi ukuthi phecelezi ngesingisi 660 million US dollars ayo ke itrade iza ngaseningizimu Afrika u50 million US dollars uya ngasezweni layo ke iKenya ehwabeleni phakathi kwalamazwe okwamanje uhwebo ligxile ngakhulu ehlangothini laseningizimu Afrika okuyinto ke uWilliam Ruto nomongameli uRamaphosa abazozama ukuyixazulula ukuthi wamazwe omabili kumele azuze kakhulukazi mase kufika ohebelweni ngokwezomnotho phakathi kwalamazwe omabili. Okugqibela manyanyani khawutsho kule nto uyithethayo ye-G7 phaya bekumenywe uMzantsi Afrika kuqala ngoku awusamenywanga kumenywe iKenya ingaba mhlawumbi loo nto yenza ingquzulwano phakathi kwalamazwe amabini. Ubudlelwane ke abukho buhle neze phakathi kweningizimu Afrika naye uKenya bubushelelezi njengoba ubona nje lana kuguqubele lana kuyinhlangano kwamahhovisi ombuso lana ePitoli kusho khona ukuthi njengoba eya kwi-G7 umongameli uWilliam Ruto uzozama ukuthola ulwazi nokucobeliswa nokuhlakani bukamongameli uRamaphosa ukuze azokwazi ukuthi akwazi ukuletha ingqingithi yeyinkinga ekhungethe iAfrika kuwona ke lo mhlangano we-G7 kodwa khona ubudlelwane buguqubele njengoba buguqubele lana ePitoli phakathi kwayo ke iKenya neningizimu Afrika okusho khona ukuthi ukuza kaWilliam Ruto la eningizimu Afrika ukuzozama ukulungisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili njengoba kade kukhona futhi iFrance Africa Summit kade ibanjelwe khona ke eNairobi. Iningizimu Afrika umongameli Ramaphosa akazange kade kubambe futhi nomhlangano wezomnotho phakathi kweningizimu Afrika phakathi kweAfrika namanye amazwe eAfrika umongameli Ramaphosa akazange siyazi ke iMelika ukuthi yona efake ingcindezi kwiFrance ukuthi iningizimu Afrika ingezi kwi-G7 egcine khona ke umongameli uEmmanuel Macron eyihoxisa ke incwadi ekwazi ukumema iningizimu Afrika egunyazayo ukuthi iye kulomhlangano we-G7.
Sibamba ngazo zozibini mfoka maseko apho kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Ngoku masithi tsikata evenkileni. Sihlabele mgamane ndaba zethu. Abanini bebhasi zemigama emide bathi liyakhula inani labemi bangaphandle abaphuma kweli besiya kumazwe asebumelwaneni. Omnye umqhubi eThekwini uthi inani labakhweli likhule kusuka kuma-20 laqabela kuma-50. Ukholelwe ekubeni abanye abakhweli babuyela kumakhaya abo ngenxa yokuxeleshelwana ngezikhondo zamehlo oluqhubayo kweli kwanokuqhankqalazo oluqhubayo oluchaza abaphambukeli abangenampepha zokuba kweli. Umnikazi wamabhasi uFrank Radebe athutha abagibeli abasuka eThekwini beya eZimbabwe uthi usebone sinuka isibalo sabantu abasuka kuleli beya emakhaya eZimbabwe. Kusukela kuqale impikisho elisana nabantu bokufika abangenawo amaphepha. Usenyuse ukuhamba kwamabhasi akhe kusukela kwama-2 kuya kwama-3 ngeviki ngenxa yesibalo sabantu abafuna ukubuyela ekhaya. Leli bhasi lisuka eThekwini lidlule licoshe abanye abagibeli eMdungudlovu kanye naseMnambithi. Inani labantu liya increase. Sithole ukuthi from an average of 20 people siya ku 30, 40, 50 per trip. Abanye bayasho ukuthi abasabuyi, abanye bayasho ukuthi basayophumula. Ubuye waveza ukuthi yize isibalo sabaya ekhaya sinyukile kodwa lisekhona idlanzana elibuyayo liza eNingizimu Afrika. Omunye wabagibeli uthi uphoqeleke ukuthi abaleke lapho ebehlala khona eNanda ehlaselwa. They are saying we are taking their jobs, but we are not taking their jobs. We are skilled in those jobs and they don't know how to work those jobs. That's why we are doing the job, but they are hitting us without problems. So I have left my things in the house. They didn't allow me to take all the things. I bought my things. I left those things. Abanye abokufika abanamaphepha bagunyaza ukuba kulelizwe bathi bazobuya kuleli uma isimo sesibuyele kwesejwayelekile. Abanye bathi bahamba ngoba beziphephisa. Cha, ukubuya ngizobuya isimo lesi asiphazamisa indawo ngoba nakhona kukhuluma iqiniso nakhona mase usendaweni ingabilo ngekuyona ufuna ube nephepha into yokugunyazayo ukuthi ube kunaleli lizwe. So nakhona sesimo kwamina anginankinga naso. Sihamba nendlela akulimalayo akukuthathwe impahla yake kodwa ufuna kulungiswe nendlela kulungisa ngayo. Families back home, a lot of people they are saying you have to come back home. It's better to be safe. Then maybe you can start again. But the most important thing is it's better to be safe. Ikhomishana ebhekele amalungelo abantu ithi isiqaphengeso lokhozi lesimo ukuthi uhulumeni uluphatha kanjani lolu daba njengoba kukhona ukubhekana ngeziqo zamehlo kweminye imiphakathi. Le khomishana ithi ufanele kube nendlela yokuvikela labo abadinga ukuvikelwa kuqinisekiswe kuzinzo ezweni. Londi Radebe, SABC News, eThekwini. UColonel Gavin Jacob inkumandi yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba kubakho imingeni eliqela xa kuthinjwe iziyobisi nobunye ubungqina ziyarhente zonyanzeliso mthetho ingakumbi xa kufuneka kufunyenwe indawo ekhuselekileyo kuqinisekiswe ukuba abukho ubungqina obulahlekayo. Inkumanda yebutho lokhetshe uColonel Gavin Jacob ivumile ukuba ngokwenene yaphanza ukulandela imigaqo yokuqinisekisa ukhuseleko ngethuba kuthinjwe icocaine exabisa malunga ne200 million kwizibuko laseThekwini ngo2021 nebelisaziwa liqumrhu eliphanda ngolwaphulo-mthetho olinobuzaza. Eziphendulela kule komishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga namhlanje kaJacob uthe nangona ngamanye amaxesha beye baphanze ukwenza umsebenzi wabo ngendlela efanelekileyo nto leyo ikhokhelele ekubeni kulahleke ubungqina obuqokelelwe ngamapolisa obuquka iziyobisi kodwa uthi iliqela imingeni abaye bajongane nayo ukufumana indawo ezikhuselekileyo ezinokugcinwa kuzo nabantu bearhente zonyanzeliso umthetho abanokuqinisekisa ukuba akukho nto ilahlekayo. We've had instances, I'll give you an example. I think it was a year or just over a year back.
my EPR group seized around 8 tons of copper in the Malvern policing precinct. Firstly, there's no space to keep 8 tons of copper. The stakeholders, meaning Transnet, Eskom, PRASA, don't want to safeguard those exhibits like they usually do. So we stuck with 8 tons of copper. The station cannot house it, that being Malvern Station. I personally had to acquire a container, a shipping container that we moved at our own making our own logistical arrangements. Get a container, call in favors, ask the station to house the said container there, lock up the exhibits in this container at Malvern Station. Within a year, every bit of that 8 ton of copper was stolen. Uthi nangona kunokubonakala ngathi abathatha ngamanyathelo afanelekileyo ukuqinisekisa ukhuseleko kobungqina obuqokelelwe ngamapolisa, kodwa uthi maxa wambi namanye amaqumrhu karhulumente awolula isandla ukubanika amaziko afanelekileyo nabasebenzi abanokugada iziyobisi. When you seize these type of exhibits, sometimes you're at a crime scene for a day or two. To remove 8 tons of copper, the police is not logistically equipped, even with large amounts of drugs. So you're having now to request specialized units like TRT, NIU, POP to come and guard those exhibits. They're okay with guarding it for maybe a night or two, maybe 4 days max, but they've got their own duties to attend to. Now you've got pressure from their commanders calling you to say we need to withdraw our members. Then I'm calling every district commissioner, every station commander trying to get assistance in this regard. So I just wanted to highlight the challenges that we face. Hence, sometimes the decisions we take may not be viewed in a favorable light here, but it's because of our experience of the challenges we know we face. Le komishoni isaqhuba. Ingingqi ezithile eNtshona Koloni zithwaxwa zimvula ezimandla iveki yesibini nezikhatshwa ingqele eqhaqhazeli samazinyo. Ukukhokelele kubeni abantu abaninzi bawashiya amakhaya abo. Ukanti omasipala iKouga neNelson Mandela Bay Metro eMpuma Koloni bajongene nemeko yemvula ezimandla nabo. Abasemagunyeni komasipala abathile eNtshona Koloni balumkise abaqhubi nabahlali ukuba bathi qwa ngokuphathelene nemozulu emandla. Abenkonzo zemozulu kweli banikeze isilumkiso sesigaba sesibhozo esibalula izanjonjo ezinangamandla nezingabangela umonakalo kwingingqi zasempuma kwisithili Garden Route. Usodolophu umasipala wasekuhlaleni eGeorge uBrowan Johnson uthi akukabikho ziganeko zokwehlukana kwenyama nomphefumlo ezibikiweyo, kunjalo nje bazibeke esweni kangangoko indawo ezisemathambekeni kanye nemilambo engaqatselisa izikhukhula. We're still in level 8, but we're in day 2 now. So yesterday morning we measured about 50 millimeters of rain in George. We're thinking we're standing between 120 and 150 in the George area and much more, 200 or more in the mountains. Kambeke abahlali belokishi ithemba lethu kummandla waseGarden Route nabantyumpa-ntyumpeka kumakhaya akhukhulesekileyo nezinto zexabiso ezihambe nemisinga bazityande igila ngokulahlelwa kwesinomhlwanga basemagunyeni. Director of Planning once mentioned that they will do like a channel on the dam, but nothing has been happening so far. Regarding the municipality, there's nothing that they said that they will be doing. Kananjalo kwiphondo eMpuma Koloni umasipala wasekuhlaleni iKouga ujamelene nemvula ezina ngokungenasiqabu zikhatshwa zingqele de kwaqenqeleka iveki ezintathu. Oku ke kuchaphazela imigudu yokuvuselela lo masipala ubusenza unako wokubuyela emgangathweni. Amacandelo elezokhenketho nelezolimo aqoqeke nangakumbi. Usodolophu womasipala iKouga uthekelele uhlahlo lwabiwo-mali lweziseko zophuhliso njengeliza kufinca i-R170 million. Kunjalo uBowman uxelinise ngelibalula abenkonzo zikaxakeka namaqela ezobunjineli angxangileyo ukuphendula kuqulu kubhode ongagaleleka kwesi sigaba sesibhozo semozulu esibhengeziweyo kulo masipala nakwiingingqi eziphantsi kwesithili Sarabatman. We're still recovering and we're still working extremely hard to make sure we get recover as quickly as possible from 3 weeks ago's floods. But now water is back and rain is back and the ground is so saturated now. Our teams are making extremely good work of clearing flooded areas.
Lo gama umasipala umbaxa iNelson Mandela Bay Metro eMpuma Koloni uyaqhubeka nokubongoza uluntu ukuba luhlale lulumkile nanjengoko imvula ezimandla zithwaxa esisixeko neziphaluka. Indlela eziliqela zivaliwe eNelson Mandela Bay neziquka i3rd Avenue Deep eNew Park naseKariyerha indlela iHalf Reinet, iRoswell Gradwell neNorth Street zivaliwe. Ukanti ke usodolophu wesixeko ubaba Lubishe uthi izikhukula zibikiwe eBethel Stop eNomakanjani eV Plus naseWells Estate eGqeberha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC. Sikhatyiwe isicelo sebeyile sikasomashishini wasemntla-ntshona u-Oprah Brown Mokgotsi inkundla kamantyi yaseRhawutini kwityala lakhe apho uMokgotsi watyhola ngelithi kwabakho abazama ukumbulala. Lo kaMokgotsi utyholwa ukuba wadubula izihlandlo ezili-11 kwimoto yakhe ngoNovemba unyaka ophelileyo ephethe umpu ongekho mthethweni nekuvakala ukuba unento yokwenza nolunye ulwaphulo-mthetho. Ewisa isigwebo uMantyi uthe uMokgotsi usilele ukunika umtshutshisi idilesi engqinisisekayo apho enokulandelwa khona koko ngaloo ndlela udala ithuba lokuba abonwe njengomntu onokubaleka ityala. uMokgotsi wabanjwa ngomhla we-15 kwinyanga kaMeyi kwaye ujongene nezityholo ezinobuzaza zokuba nompu kunye nembumbulu ngongekho mthethweni, ukukhupha umpu nokuphazamisana nengalo yomthetho. Case is postponed to the 12th of June for your lawyer to obtain copies of the docket as well as to arrange the trial date. You are in custody as bail is denied. You'll appear in court number 23. uMokgotsi uza kubuya kwakho enkundleni ngomhla we-12 kuJuni kwaye inkundla inike ithuba namagqwetha akhe ukuba angenise amaxwebhu ekopi zedokethi lakhe kunye nezinye ingcombolo ezibalulekileyo kweli tyala. Lo kaMokgotsi uza kuhlala ngaphakathi eziseleni de kube ngulomhla wokubuyela kwityala. Kwezemidlalo, itumente yendebe yehlabathi yeFIFA eseyishiyekele iintsuku ezintandathu iqale yenza imbali ngoba kuyaqala ukuba afikelele ku-48 amaqela akhuphisana ngale ndebe. La ngamazwi athethwa ngumqeqeshi weqela laseSpain uLuis de la Fuente. Le tumente esindlekwa ngokubambisana yiMexico, iCanada neMelika iza kubonisa kwakhona uthando olunzulu lwalo mdlalo kwihlabathi. Umongameli weFIFA ukholose ngengqiniseko yokuba xa iqala itumente yendebe yehlabathi ngomhla we-11 kule yeSilimela siza kunyamalala isankxwe nezigxeko ngamalungiselelo. Ukuthethe oku kubantwana besikolo baseCanada. Children, kids, when you learn at school that the world is, rotating and turning and so on, the only time when the world stands still is during the FIFA World Cup. The world stands still because nobody's breathing and everyone is focusing on what is going to happen. Ngoku amehlo athentsho kumaqela axeleshe intshinga phakathi kwawo zintshatsheli ezitshilayo iArgentina nomakhonya baseYurophu iSpain. iArgentina izaqalisa iphulo layo lokhusela le ndebe kuGroup J ngeAlgeria kwaye inyeke intshinga yesine ithelekiswe kananjalo kwesisigaba sokuqala neAustria kunye neJordan. Kanti iSpain iza kuvula iphulo layo kuGroup H neCape Verde ngomhla we-15 kuJuni ilandele ngeSaudi Arabia neUruguay. Umqeqeshi weSpain uyalubhebhetha kambe uluvo lokuba bazintandane ukuphumelela intshinga. Es un mundial histórico porque es el mundial en el que más uthi sisiqendu setumente esityebe imbali ngoba sichume ngamaqela amaninzi anokuphumelela intshinga. Ubala iGermany, Ingilane, Portugal, France, the Netherlands, Argentina, Brazil, Senegal, Morocco, Spain. Alguna más, no quiero decir, se ha dejado. iFIFA ithwembende zisixeko ngendlela esingethe ngayo amalungiselelo ngakumbi ukubaxwa kwamaxabiso ngokungahambelaniyo noninzi lwepokotho zabalandeli. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje masikongozele zeSiswati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina xesha elimnandi.